Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak kelas 2 hebat yang Bu Fia sayangi dan Bu Fia banggakan. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan dan dihindarkan dari segala wabah penyakit apapun. Dan ingat, meskipun kalian di rumah, kalian tetap harus mematuhi protokol kesehatan dengan menerapkan 3M. Hari ini, Bu Fia kembali hadir untuk kalian, tentunya untuk menjelaskan materi pembelajaran yang akan kita pelajari di tema ke-6, merawat hewan dan tumbuhan. Nah, materi kedua yang akan kita pelajari hari ini adalah KD 3.6, yaitu tentang menjelaskan dan menentukan panjang termasuk jarak, berat, dan waktu dalam satuan baku yang berkaitan dengan kehidupan sehari-hari. Sesuai dengan KD tersebut, maka hari ini Bu Fia akan menjelaskan materi tentang pengukuran berat kepada kalian semua. Jika pada tema 5 kemarin kalian sudah belajar tentang pengukuran panjang, maka pada tema ke-6 ini kita akan belajar tentang pengukuran berat. Apa itu pengukuran berat? Coba kalian simak penjelasan yang akan Bu Fia jelaskan dengan baik ya. Setiap benda pasti memiliki berat. Untuk mengukur berat suatu benda, kita menggunakan alat ukur baku yang dinamakan timbangan. Timbangan ternyata terdiri dari beberapa macam loh anak-anak. Yang pertama adalah timbangan kue. Timbangan kue ini biasanya digunakan di rumah untuk menimbang kue, tepung, gula, kacang, garam, dan juga lain sebagainya. Yang kedua adalah timbangan pasar. Timbangan pasar biasanya digunakan di warung atau pasar untuk menimbang telur, minyak goreng, wortel, sayur, dan lain sebagainya. Yang ketiga adalah timbangan digital. Timbangan digital ini biasanya kalian temui di swalayan seperti hypermart untuk menimbang buah, sayur, dan juga daging. Dan yang keempat adalah timbangan duduk. Timbangan ini biasanya digunakan pada penggilingan di pasar untuk menimbang beras ataupun hasil kebun yang jumlahnya sangat besar. Nah, itu tadi adalah alat ukur satuan baku yang digunakan untuk mengukur berat suatu benda. Sekarang Bu Fia akan menjelaskan satuan baku yang ada pada pengukuran berat. Apa saja satuan baku yang ada pada pengukuran berat? Yang pertama, satuan baku pada ukur berat terdiri dari 3 macam, yaitu kilogram, gram, dan ons. Kilogram biasanya disingkat dengan kg. Gram biasanya disingkat dengan g. Dan ons. 3 satuan itu sering kita temui pada kehidupan sehari-hari untuk mengukur berat suatu benda. Nah, sekarang Bu Fia akan menjelaskan hubungan dari ketiga satuan baku berat tersebut, yaitu kilogram, gram, dan juga ons. Kalian perhatikan dengan baik-baik, dan kalau bisa kalian catat agar kalian tidak lupa ya anak-anak. Hubungan yang pertama yaitu antara kilogram dan ons. Ingat, 1 kilogram sama dengan 10 ons. 1 kilogram sama dengan 10 ons. Yang kedua adalah hubungan antara kilogram dan gram. Ingat, 1 kilogram sama dengan 1000 gram. 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Dan yang ketiga adalah hubungan antara ons dan juga gram. Ingat, 1 ons sama dengan 100 gram. 1 ons sama dengan 100 gram.
Apakah kalian sudah ingat anak-anak? Sudah mencatatnya? Ibu ulangi sekali lagi ya hubungan dari ketiga satuan berat tersebut. Yang pertama adalah kilogram dan ons. 1 kilogram sama dengan 10 ons. 1 kilogram sama dengan 10 ons. Yang kedua, 1 kilogram sama dengan 1000 gram. 1 kilogram sama dengan 1000 grams. Dan yang ketiga, 1 ons sama dengan 100 gram. Agar kalian lebih mengerti antara hubungan ketiga satuan berat tersebut, Bu Fia akan memberikan kalian contoh soal ya anak-anak. Contoh soal yang pertama adalah seperti ini. Berat adik adalah 6 kg. Berapa berat adik dalam satuan ons? Seperti yang sudah Bu Fia jelaskan, kalian harus mengingatnya. 1 kg sama dengan 10 ons. Pada soal tersebut ditanyakan bahwa berat adik adalah 6 kg. 6 kg tersebut harus diubah satuannya menjadi ons. Berarti berapa hasilnya anak-anak? Tepat sekali. Hasilnya adalah 60 ons. Bagaimana Bu caranya? Kok bisa ya seperti itu? Nah, ingat karena 1 kg sama dengan 10 ons, maka jika 6 kg, maka hasilnya adalah 6 kali 10 ons. Sehingga hasilnya adalah 60 ons. Sekarang kita akan belajar pada contoh soal yang kedua. Contoh soal yang kedua adalah seperti ini. Ratna membeli daging ikan dengan berat 300 ons. Berapa kilogram ikan yang dibeli oleh Ratna? Nah, pada soal ini kita harus mengubah satuan ons menjadi kilogram. Ingat, seperti yang sudah Bu Fia jelaskan, bahwa 1 ons atau 1 kilogram itu sama dengan 10 ons. Maka jika yang ditanyakan adalah ons ke gram, hasilnya adalah dibagi 10 ons. Tadi berapa berat ikan yang dibeli oleh Ratna? Iya, berat ikan yang dibeli oleh Ratna adalah 300 ons. Maka hasilnya berapa kilogram ikan yang dibeli oleh Ratna? Dari 300 ons tadi kita jadikan ke kilo. Karena 1 kilo sama dengan 10 ons, maka jika dibalik harus dibagi dengan 10. Sehingga 300 ons dibagi dengan 10 ons, hasilnya adalah 30 kilo. Bagaimana anak-anak? Kalian sudah mengerti? Jika kalian kesulitan untuk mempelajari pengukuran berat ini, kalian juga bisa meminta bantuan orang tua kalian untuk belajar bersama di rumah. Baiklah anak-anak, itu tadi penjelasan dari Ibu mengenai pengukuran berat. Jika ada yang kurang jelas dari video penjelasan ini, kalian juga bisa menghubungi Bu Fia tentunya pada WhatsApp pribadi Bu Fia. Selamat belajar anak-anakku dan semangat terus untuk belajarnya. Bu Fia akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.